sa annad talle mingi pilti, ta näeb seda, tal on silmad põhimõtteliselt. Okei, üks asi, et sa kirjutad teksti teel temaga, aga teine asi, ta näeb pilte. Ja siis sa saad veel juurde panna ka teksti muidugi, et sa lisadki tekst pluss pilt, et ta saaks aru, mida sa sellest pildist tahad, on ju. Aga ma näitekski paar mõtet, milleks võiks kasutada. Ja kui need ei kehti sinule, sa ei ole huvitatud nendest, okei, aga kui sa neid vaatad, sa saad seda rakendada oma probleemile. Näiteks esimene asi, ma arvan, see on kõikidel probleemiks, mida süüa teha. jah. No ma eeldan, et sa võtad oma külmkappi, on ju, annad talle pilti oma külmkapist, aga ma ei hakka seda praegu tegema, et ma võtan Google'ist mingi suvalise külmkapi. Aga muidugi siin oleks hea, kui toit oleks ikka nähtav. Sa võidki teha külmkapist või paned oma toiduained kõik lauale ja siis sa näitad talle, et võtta mulle mingi huvitav retsept välja, palun. No ma teen sellest pilti. No külmkapis vaata kõik toiduained ka ei ole, et selles mõtlengi, et kui sa reaalselt tahad kasutada, võiks oma asjad ikka lauale laduda. Nii, küsingi esiteks näiteks, mis siin on. Tee loetelu, vaata, kas ta tuvastab, et okei, mina ei tea, mis seal külmkapis on, et sellepärast praegu natuke halb ka, et ma ei saa tuvastada, kas ta teeb õigesti. No niimoodi. Ja ütlengi talle juurde, et tahaks teha mingit toitu, mis on 20 minutit, me ei viitsi näiteks. Nii, okei. Mulle meeldib, kuidas ta ütleb isegi, mis riiulil miski on. Ja nüüd ta annab mingid mõtted, mingid toite, ta saaks 20 minutiga teha. Ja samamoodi ma võin talle tõesti mingit, et okei, sa teed toidu valmis nüüd, aga eks sa tahad nüüd teada, palju kalorid seal on ja mingid makrotasemed, palju valku, rasva, süsivesikuid on ju. Ta ütleb sulle umbkaudselt. Ma võtan mingi läätse bolognese lihtsalt suvalised. No niimoodi umbes. Ja kui ta eksib, sest praegu ta eksis sellega, et ta ei pannud läätseid, siis ma ütlen lihtsalt talle, et siin on läätsed. Siin on läätsed ka, jah. Ta arvestab seda sisse. Et no see sõltub, mis toitu sa näitad talle, kas näiteks siit väga, no keegi vaatab otsa, ta ei saagi aru, et siin mingid läätsed on, et võib talle öelda juurde. Boom. Nüüd sa tead umbes palju sa sööd sisse. Veel üks kasulik kasutusvõimalus, et näiteks sa ostad mingit toodet, sa ei viitsi näiteks seda siin kõike läbi lugeda või sa ostad siukest toodet, mida on vaja ehitada. Ja äkki sa ei saa hakkama selleks, sa saadki talle näidata oma sellist mahukat teksti. Ta vaatab kõik ise läbi ja vastab sulle, mis sa soovid selle järgi, et no teeme sellest pilti. Kõigepealt küsin, mis toimub lihtsalt, et kas ta näeb seda pilti. Testin. Okei. Kuidas laadida? Vaatasin, seal on üks osa laadimisest, näiteks ma küsingi lihtsalt temad, et kuidas laadida. Ta vaatab seda ja seletab mulle ise. Et see on kasulik näiteks, kui näiteks ei ole eesti keeles õpetust ja sa millegipärast ei saa aru sellest, sa annad talle, ta tõlgib sinule põhimõtteliselt ja räägib sulle väga kergelt. Et üks võte, kas ta lihtsalt tõlgib või sa tahad, et ta seletab sulle kergemalt. Sa ütledki, et ta lihtsalt seletab kergemalt, on ju. Kui on liiga mingid keerulised sõnad seal, millest sa pole aru ei saa. Vaat niimoodi. Või äkki sa teed mingit koolitööd või midagi taolist, kus ongi väga keerulist, näiteks võtangi siukse valemi, matemaatilise valemi, lihtsalt näitena. Ja näiteks sa ei saa aru, mis see on. Võtad sellist pilti, äkki sa ei tea selle nime ka, sa ei oska otsidagi. Mis see on? Küsid jälle lihtsalt, mis see on ja seletab sulle ja siis sa võid küsida näiteks, et okei, palun õpeta mulle selgeks, kuidas see käib. Tee mingid näiteid. Väga ütles mulle ilusti ära, kuidas. Mis iga see asi on ja ta juba ise seletab mulle, kuidas see käib. Tee mingi näide, ütleme näiteks. Ta annab mingi ülesande, mõtleb ise välja. Ja lahendab ise vast, jah? Jah, okei. No ma nüüd ei hakka üle kontrollima, kas see on õige. Ja tõesti, sa võidki talle anda ükskõik, milles aru ei saa. Näiteks mingi siukene graafik, äkki sa ei saa aru, mis asi on jälle. Et sellest pilti küsid temad, et palun seleta, mis siin toimub. Okei. Seletab ilusti lahti kõik. Väga keerulised sõnad. Äkki ongi probleem, ma ei saa aru, mis ta siin praegu ajab. No ma panen 10, mida ta läheb liiga kergeks sõnadega. Nii, nüüd ta seletab väga kergelt. No nüüd on väga arusaadav, jah. Nüüd järgmine asi. Näiteks sul on tehtud mingi sotsiaalmeedia postitus või sul on saidil mingi visuaal või kus iganes sul on mingi visuaal, on ju. Ja sa tahad temalt nõu saada, et kuidas ma võiksin paremini teha. Räägib ilusti ära, mis siin toimub. Ütleb, mis on hästi. Annab ka mingid mõtted, kuidas võiks paremini teha.
et selles mõttes on ka väga hea niisugune sinu assistent, et sa teed mingit visuaali, on ju, äkki sul ongi probleem, et sa ei taju, kuidas visuaalselt miski võiks ilus olla, ja siis ta ütleb sulle ilusti ära kohe. Muidugi sa pead ise ka kaasa mõtlema, et oota, kas see kehtib minule nüüd. Sest näiteks mina ei ole rahul tema parandusettepanekutega ise siin, aga ta ikkagi andis neid, siis ma ise palusin. Et ta võib ka neid ise hakata välja mõtlema, et kui tegelikult ei olekski vaja neid, aga kui sa leiad, et sul oleks vaja, siis väga hea, kui sa saad küsida. Teisest vaatenurgast vaadata asja, mille peale sa ise olekski tulnud. Sa võid samamoodi veebisaidiga teha, et näitakid talle mingi osi, ütled talle, mis see on ja mis selle eesmärk on, ja siis küsid, kas see vastab sellele eesmärk, või no kas see nagu täidab seda eesmärki või? Mis sa arvad? Oota, teeme ka testi, kas ta tuvastab, mis asukohaga on tegu. Nii, vaatame, kas ta tuvastab. Tundis ära. Et kui sa käid reisimas näiteks, avastad mingeid uusi kohti, siis põhimõtteliselt saadki reaalajas pilte teha, milleski küsid tema, et mis see on, räägi mulle lähemalt sellest. No näiteks sa ei saa aru, kas see on mingi kiri, kas see on torn, mis asi see on seal. Ja kuidas sa saad veel teha tegelikult, näiteks sul on väga mahuks pilt, et ta äkki ei oska vaadata, kuhu sa tahad, et mis sa saaksid teha näiteks. Sa teed oma kuva tõmmispildist, on ju, ja siis sa markeerid näiteks niimoodi. Paned kasti ümber, siis ütled talle, et palun ütle, mis seal punase kasti sees on. Ja siis ta näeb, et sul on mingi kast tehtud ja vaatab ka ainult siia ühte kohta. See võib ka kasulik olla, et ma vahepeal ise kasutan niimoodi. Nii väga hea seletas mulle. No, et saad niimoodi õppida kultuuri. Nii ma loodan, nendest näidetest oli kasu, et sa saad nüüd ise mõelda, kuhu sa võiksid seda rakendada oma elus. Sest nagu sa näed, on ikkagi, näeb väga hästi. Et ongi probleemi reaalelus, näitad talle või kuskil ekraani peal hoopis, sul on veebisait, sotsiaalmeedia, tahad sealt midagi näidata. Ja siis sa pead muidugi väga konkreetselt küsima, mida sa tahad. Ta tõesti vastab sulle ainult sellele, mida sina ütled talle. Kui sa annad talle lihtsalt pilti, ta on nagu okei, mis sa tahad sellest. Okei, vaatame nüüd edasi järgmisi lisafunktsioone.